Om Shanti. Dini 3rd of March 2024. Phrongni Murli, Om Shanti. Avyakt Bap Dada, Madhuban. Dinini Avyakt Murli la revise course se, ekhe phurijenba 21st of November 1998 ha. Murli bonoha thiphaidu, सेवा के साथ देह में रहते विदेही अवस्था का अनुभव बढ़ाओ। Gidi Bap Dada Murli bonoha thiphaidu ki boni ansarao gyan maikhaning seva bo riphalangbani baisi jalangladu ne. Thela seva ribaha jar khe masi bodiless stage ha dengma ba atma baohi seva riphalangmani baisi khe dengmane. Ar ilaba experience khe khlaiphalanghi seva khe sgang riphalangma, odehe bangdao riphalangmane. Bisle blaidu seva khe jar khe masi atmik stage ha denghi, bodiless jahi, seva khe riphalangma, ulaba experience khe bangdao riphalangmane. Ebo Murli bono khe Baba point wise answer khe sibring phalangdu. Sgang thaoha thidu, चाहे लास्ट पुरुषार्थी बच्चा है, फिर भी विश्व में सबसे बड़े ते बड़े भाग्यवान है, क्योंकि भाग्य विधाता बाप को जान पहचान डायरेक्ट उनके बच्चे बन गए। ऐसा भाग्य सारे कल्प में किसी आत्मा का ना है, ना हो सकता है। Baba thidu ki, boni ansarao la bangbi, odehe saosi saosi khlaihi phaiphalangdu. Thikhala elei saosi saosi khlaihi practice khlaiphalangyaba ansarao khe bo nukhala, boni last basa bo biswani ba mulukni khriptha judao thao lak khe maiyarao sine. Najaban thikhala lak khe baophiyaba, riphiyaba Baba khe mithikha, tharmaikha. Ode boniphrang direct khasaoma khe maiphalangkha. Odebani boni khrip ansarao himsin lakhi sine. Ode ilaba lak khe gibin musi yukha maiphiya, duhani somoya sini maiphuba. इसलिए बाप दादा कहते हैं, अगर भाग्यवान देखना हो व richest in the world आत्मा देखनी हो, तो बाप के बच्चों को देखो। Odebani Bap Dada thidu ki, elei lucky ansarao khe naima ba gnang jadao thoyaba, mulukha gnang jadao thoyaba atma khe naima thikhala, Baba ni ansarao khe naimane. Boni yahon ha thiphaidu, तुम खजानों के मालिक बच्चों पर बाप दादा को भी रूहानी नाज है। आपके पास जो ज्ञान का खजाना, शक्तियों का खजाना, गुणों का, खुशी का और दुआओं का जो खजाना है, ये अविनाशी खजाने सिवाय परम आत्मा बच्चों के और किसके पास नहीं है। Bap Dada thidu ki, Boni ansarao ni spirituality khe nudada, baba himsining khajadu, odehe ansarao khe sugudada thidu ki, boni ansarao nala gyan ni treasure dong, knowledge ni treasure dong ne. Shaktiya, powers ni treasure dong. गुणों का, खुशी का और दुआओं का जो खजाना है। Ansarao na gun ba essence ni, khajamani, odehe duao, blessings ni treasure ansarao maikhane. ये अविनाशी खजाने सिवाय परम आत्मा बच्चों की और किसके पास नहीं है। Ilaba imperishable treasure Shiv Param Atma ni ansarao na sining dongbane ar maiphubane. Boni yaohon ha thiphaidu, बाप दादा ने विशेष attention दिलाते हुए कहा, तुम जीवन मुक्ति के वर्से का अनुभव अभी संगम पर ही करना है। चाहे समय कितना ही नाजुक हो, परिस्थितियाँ, समस्याएं या वायुमंडल भी डबल दूषित हो, लेकिन तुम्हें इन सब के प्रभाव से स्वयं को मुक्त अनुभव करना है। Bap Dada thidu ki, ansarao jarni baoma khe special attention rihi naidaomane ki, ansarao la mukti, odehe jivan mukti, bede lama, boni experience khe bede khlaima nangdu, ebo sangam ha mithikha. Thikhala Baba thidu ki, aslaibo somoi jalathing, situation bo jalathing, aslai problems bo phailathing, odehe bardi, vayumandal bo aslai double impure bo jalathing ni. Nihabo ansarao jar khe ilaba impurities ni phrang sgohi ba jar khe degaohi dengmani experience khe khlaiphudu ne. सबके प्रभाव से स्वयं को मुक्त अनुभव करना है। Jar khe degaorihi dengma. Boni yaohon ha thiphaidu, अभी तुम लास्ट समय को सोचते हो, लेकिन लास्ट स्थिति को सोचो। बाप दादा सेवा के लिए मना नहीं करते और ही जोर शोर से करो, लेकिन सेवा और स्थिति का सदा बैलेंस रखकर चलो और बाप दादा की व संबंध संपर्क में आने वाले ब्राह्मण परिवार की ब्लेसिंग्स लेते चलो। अब ये दुआओं का खाता बहुत जमा करो। Bap Dada thidu ki, duhala ansarao baobaidu ne ki last somoi se thi baobaidu ne. Niha Baba thidu ki, duha last somoi ni khe baobaimani hathani ha, the last situation ha bede jama bo khe baomane. Bap Dada la seba ansarao riphalangyaba khe mana khlaiya ne, dakhlai ode thiya. Bo la ansarao khe seba himsining khlaima nangjaodu, niyakhabo seba riba ha balance khlaihi hemphalangmane. Seba ode situation khe balance khlaihi hemphalangma. Odehe bislei bo Brahman parivar ni ansarao dong, saosi jang saosi gron laiba ha blessings maiyaba khe bojom khlaima. Najaban thikhala duhani somoi ha sining elei bojom khlaiphuma. Gibin somoi ha musiyabo blaiya. Dinini murli ni khasaoma. परम आत्मा कार्य में सहयोगी बन सर्व का सहयोग प्राप्त करने वाले सफलता स्वरूप भव। परम आत्मा कार्य में सहयोगी बन सर्व का सहयोग प्राप्त करने वाले सफलता स्वरूप भव। Madai ni khusi haba ha, juruma riphalangba ha, khrip ni juruma khe maiphalaidu thikhala successful swarup ba safalta swarup japhunang ne. जहाँ सर्व का उमंग उत्साह है, वहाँ सफलता स्वयं समीप आकर गले की माला बन जाती है। Braha umang utsah ba enthusiasm dongdu, oraha success khe maidu ning maidu ne. Bedehe buthu jang gabalaihi khajasi khlaidada seba riphalangdu thikhala, ora success la bogornani mala ning jadu ne. कोई भी विशाल कार्य में हर एक के सहयोग की उंगली चाहिए। Asaba gedeba khusi ha khrip ansarao ni juruma nangdu, khrip ni yaosimani juruma nangdu ne. सेवा का चांस हर एक को है, कोई भी बहाना नहीं दे सकता कि मैं नहीं कर सकता, समय नहीं है। Seba rimani chance la khrip ansarao bo maidu ne. Odehe musi khalibo busi thiphuya ne ki ang de seba riphuya, somoi giri uli thiya, thiphuya ne. उठते बैठते 10-10 मिनट भी सेवा करो। Khamba songba habo 10-10 minutes ni seba khe riphalangma. तबीयत ठीक नहीं है तो घर बैठ करो। Sao hamya khabo noha khamdada seba khe rimane. मनसा से सुख की वृद्धि, सुखमय स्थिति से सुखमय संसार बनाओ। Sao hamya khabo noha khami thikhabo mansa seba khe riphalangma, baomani phrang seba rima, khajama khe bangdao rima, odehe khajasi situation khe slam phalanghi sangsar ha khajasi dongmane. परम आत्मा कार्य में सहयोगी बनो तो सर्व का सहयोग मिलेगा। Madai ni khusi haba ha juruma riphalangkhala, khrip ni juruma khe maiphalangnang. Dinini murli ni slogan: प्रकृतिपति की सीट पर सेट होकर रहो तो परिस्थितियों में अपसेट नहीं होंगी। प्रकृतिपति की सीट पर, प्रकृतिपति की सीट पर सेट होकर रहो तो परिस्थितियों में अपसेट नहीं होंगी। Prakriti ni bubra se uliaba baoma khe, baoma ha baobaihi naisonghi dongmane. Olei thikhala musi khalibo baoma ha dukhu haphainang niya. Masi prakriti ni naiso nuso khlaiyaba se, bubra se, baohi, baoma khe bo stage ha denghi situation khe naiphalangma, olei thikhala baoma ha khabaima ba dukhu haphainang niya ne. Om Shanti.